sur la brise tiède. Près d'un vieux moulin, à l'abri d'un buisson épais, une cane avait choisi un coin tranquille pour couver ses œufs. Elle attendait depuis longtemps, bien plus longtemps que prévu. Chaque jour, elle observait les autres canards de la ferme mener leurs petits au bord de l'étang. Tandis qu'elle, toujours assise sur son nid, se disait avec un soupir qu'il devait bien finir par se passer quelque chose. Enfin, un matin, elle entendit le craquement si attendu. Un œuf se fissura, puis un autre encore. De petits becs jaunes percèrent les coquilles et de petites têtes duveteuses se mirent à bouger. Et tout autour d'elle, ces petits canetons prirent vie. Tous se mirent à piailler en chœur d'une voix aiguë et maladroite. La mère se leva et les regarda, toute fière. « Vous êtes bien mignons, mes petits. Allons, venez voir le monde. » Mais il restait un œuf, un grand œuf bien plus gros que les autres. Il ne bougeait pas. Il doit être un peu plus long à éclore, pensa la cane. Après tout, c'est peut-être une dinde. Il est si gros. Les jours passèrent encore. Elle s'impatientait un peu, mais refusait d'abandonner. Enfin, le gros œuf craqua lentement et un petit sortit. Mais quel petit! Il était plus grand que les autres, plus maigre, et son plumage n'était pas jaune et doux, mais grisâtre et terne. Son cou semblait trop long, ses pattes trop larges. La cane le regarda avec étonnement. « Comme tu es différent, toi, » murmura-t-elle. Les autres canetons le fixaient aussi, un peu intrigués, mais elle haussa les plumes. Bah, peu importe s'il sort de mon œuf, c'est que c'est bien un caneton. Il verra bien plus tard s'il est différent ou non. Allons, venez mes petits, il est temps d'aller jusqu'à l'eau. Elle les mena hors du buisson, à travers les champs. Les herbes hautes frôlaient leurs petits corps et les canetons piaillaient de surprise à chaque nouvelle odeur. Enfin, ils arrivèrent à la mare. « Allez hop !» dit la mère, et elle sauta d'un bond dans l'eau. Ses petits la suivirent un à un, pataugeant maladroitement jusqu'à ce que tous flottent à la surface. Même le dernier, le grand gris, se débrouillait plutôt bien. « Eh bien, dit la cane, ce n'est pas une dinde, ça c'est sûr. Il nage parfaitement. » Et, fière d'elle, elle les conduisit vers la cour de la ferme pour les présenter. Mais à peine était-il entré que les canards du coin commencèrent à faire des commentaires. « Regarde celui-là, qu'est-ce qu'il est laid. Ce n'est sûrement pas un vrai caneton. Il n'a pas du tout la même tête. » Certains allèrent même jusqu'à lui pincer les plumes. Le pauvre petit gris baissa la tête sans comprendre pourquoi on le repoussait ainsi. Sa mère essaya de le défendre. « Laissez-le donc tranquille, dit-elle. Il n'a rien fait de mal. Il n'est peut-être pas bien beau, mais il nage mieux que vous tous. » Mais rien n'y faisait. Dans la basse-cour, tout le monde le trouvait ridicule. Les poules le chassaient du coin où elle picorait, les canards se moquaient de sa couleur, de son allure. Même ses frères et sœurs commençaient à le taquiner, pour être dans le ton. « Va-t'en, disait l'un, tu es trop grand, tu fais peur. Et trop moche, ajoutait un autre. On dirait que tu n'es pas des nôtres. » Le vilain petit canard finit par s'éloigner. Il ne voulait pas déranger. Chaque fois qu'il essayait de se joindre aux autres, il se faisait bousculer ou pincer. La nuit, il se roulait dans un coin du poulailler, tout seul, le cœur lourd. Il entendait les rires, les bavardages, mais personne ne voulait de lui. Un matin, après une énième dispute, il prit une décision. Il s'échappa. Il passa sous la clôture et se mit à courir à travers les champs sans savoir où il allait. Le vent soufflait dans les blés, le soleil commençait à se coucher. Il courait jusqu'à ce qu'il atteigne un marécage. Là, il s'arrêta, épuisé
voix timide qu'il s'était enfui parce qu'on se moquait de lui. Les deux sauvages se regardèrent. Bah, tant que tu ne viens pas nous déranger, tu peux rester. Mais fais attention, il y a des chasseurs dans le coin. À peine avait-il dit cela qu'un coup de feu retentit au loin. Les canards sauvages s'envolèrent en panique. Le petit se tassa dans les roseaux, tremblant. Des coups de feu éclatèrent encore, des chiens aboyaient, l'eau éclaboussait. Le vilain petit canard resta caché, sans bouger, le cœur battant à tout rompre. La chasse dura toute la journée. Ce n'est qu'au soir, quand tout redevint silencieux, qu'il osa sortir. Il erra encore longtemps, cherchant un endroit sûr. Il rencontra des hommes, des enfants, des chiens. Partout on le chassait, on riait de lui. Une fois, il tomba sur une pauvre chaumière, isolée au bord d'un champ. La porte était entrebâillée et il y entra discrètement. Une vieille femme vivait là, avec un chat et une poule. « Oh, un canard !» s'écria la vieille. « Peut-être qu'il me donnera des œufs. » Et elle le laissa rester. Mais la vie dans la maison n'était pas simple non plus. Le chat se pavanait, fier de ses moustaches, et disait « Je suis le maître ici, je fais des ronrons, je dors sur le coussin, et on me caresse. Et toi, que sais-tu faire ?»« Je sais nager, répondit le petit. Nager, répéta le chat méprisant. Mais à quoi ça sert ? La poule, qui pondait des œufs chaque jour, ajouta « Et moi je ponds, tout le monde m'admire pour ça. Et toi ? Je ne sais pas pondre, dit-il. Alors tu ne sers à rien, conclut-elle. Le vilain petit canard se sentit encore une fois inutile, de trop. Il resta quelques jours essayant d'aider, mais à chaque fois qu'il ouvrait le bec, on se moquait. Un matin, il sortit sans dire un mot et reprit la route. Les jours devinrent plus froids, l'automne arrivait, les feuilles tombaient, le vent soufflait plus fort et les champs se vidaient. Le vilain petit canard traversait les paysages, cherchant un abri. Un jour, alors qu'il longeait un étang, il vit dans le ciel une troupe d'oiseaux immenses et blancs. Ils volaient en formation. Leurs ailes majestueuses scintillaient dans la lumière dorée du couchant. Jamais il n'avait rien vu d'aussi beau. Il resta figé, le cou tendu vers le ciel, le cœur battant fort. Il ne savait pas pourquoi, mais quelque chose en lui vibra, un mélange de tristesse et d'admiration. Il se sentit attiré sans comprendre. Si seulement je pouvais voler avec eux. Mais les cygnes, car c'en était, disparurent bientôt à l'horizon, et le vilain petit canard reprit sa route, seul. L'hiver arriva, un hiver dur, long, glacé. La neige recouvrit les champs, la glace s'étendit sur les rivières. Il n'y avait plus rien à manger. Le vilain petit canard se réfugia sous un vieux pont dans un coin abrité. Parfois, il trouvait quelques miettes laissées par des passants, un peu de blé oublié dans une grange, mais il avait froid, si froid. Ses pattes gelaient sur la glace, son corps tremblait sans fin. Une nuit, il crut qu'il allait mourir. Au matin, un paysan passa par là et vit l'oiseau figé dans la glace. Pris de pitié, il le ramassa et le porta chez lui. La chaleur de la maison lui fit du bien, mais là encore il n'était pas à sa place. Les enfants voulurent le toucher, les chiens aboyaient et les poules s'agitaient. Effrayé, le vilain petit canard se débattit, renversa un pot de lait, fit tomber la farine et, dans la confusion, s'échappa à nouveau.
vola à travers la tempête, sans but, sans force. Il finit par se réfugier dans une vieille cabane abandonnée, au bord d'un étang gelé. Là, il passa les derniers jours de l'hiver, seul, serré contre lui-même, rêvant parfois aux grands oiseaux blancs qu'il avait vus. Puis un jour, le vent changea, le soleil revint peu à peu, la glace fondit, les premiers rayons réchauffèrent la terre. Le printemps arrivait. Le petit oiseau sentit son corps reprendre vie. Ses ailes s'étaient fortifiées. Son plumage avait changé sans qu'il ne s'en rende compte. Il sortit de son abri, encore hésitant. L'air était doux, le ciel clair. Il marcha jusqu'à l'étang où l'eau miroitait sous la lumière nouvelle. Et là, soudain, il vit 3 grands cygnes s'approcher lentement. Il eut peur d'abord. Il se souvint des canards, des poules, des hommes. Il pensa, ils vont sûrement me chasser aussi, moi, le vilain petit canard. Mais quelque chose en lui le poussa à avancer. Il glissa dans l'eau doucement et nagea vers eux. Plus il s'approchait, plus son cœur battait fort. Les cygnes le regardaient sans hostilité. Il baissa la tête, prêt à recevoir des coups. Mais dans l'eau claire, il vit son reflet, et ce qu'il vit le laissa sans voix. Il n'était plus gris et maladroit, il était blanc, éclatant, avec un long cou élégant, des ailes puissantes et des plumes brillantes. Il n'était plus un vilain petit canard, il était devenu un cygne. Les autres l'accueillirent sans méfiance. Il nageait autour de lui avec grâce, comme s'il avait toujours été l'un des leurs. Des enfants au bord de l'étang crièrent de joie. « Regardez, un nouveau cygne est arrivé, comme il est beau !» Et il entendit ces mots pour la première fois de sa vie, avec bonheur. Il ne savait pas comment tout cela était arrivé. Il se souvenait seulement de la solitude, du froid, des moqueries. Mais à cet instant, tout cela n'avait plus aucune importance. Il glissa sur l'eau, ses ailes se déployèrent et il sentit la lumière du soleil sur son plumage. Il leva la tête vers le ciel, ému, et pensa « Je n'aurais jamais imaginé tant de bonheur quand j'étais juste un vilain petit canard. »